بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله. Aytma, yessetma, السلام عليكم ورحمة الله. Azul i kunwi, azul i kunemti, ansuf yes-wen akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen ɣer srid-agi n wass-a. Srid-agi n wass-a, am yal tikkelt, seg yimsezdi n Tirsatin di tɣiwant Iɛeẓẓugen deg uzdu n Tizi Wezzu, ansuf yes-wen akk wid i d-ismeḥsisen. Srid-agi n wass-a, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n temsirt yeɛnan lfetna yesɛan aṭas n wudmawen di tmetti anda nettidir. Lfetna tezmer ad tili deg udrim, tezmer ad tili di twacult, tezmer ad tili gar bnadem akked taddart-is, akked tmurt. Aṭas n wudmawen i tesɛa lfetna. Yella yiwen n wudem nniḍen, fell-as i bɣiɣ ad ssefruriɣ awal, ayen yeɛnan lfetna di ddin neɣ deg wasɣan. Am akken neḥṣa irkelli, lfetna yekkren s yisem n wasɣan, d tin ur nettnusu ara, neɣ d tin ur nxetti ara, mačči deg yiwen useggas, mačči deg sin iseggasen, mačči. Ma yella tebda tmest, ajajiḥ n tmest indehen s yisem n wasɣan neɣ s yisem n ddin, d win ur nxetti ara. Amezruy n tneslemt neɣ amezruy n wasɣan akken ma llan, d win d-isebgnen annect-agi s tehri i wid yesqerdicen neɣ ttnadin ad issinen ciṭuḥ deg umezruy n tneslemt. Asmi tendeh tmest gar Sidna Ɛli akked Sidna Ɛli ben Abi Ṭalib akked Muɛawiya ben Abi Sufyan, tekker s yisem n wasɣan, s yisem tarbaɛt لا إله إلا الله, tarbaɛt-agi daɣen iqqaren لا إله إلا الله. Muɛawiya d win iwten tazmert-is akken ad d-issexdem wid ara yeddun yid-s, akken daɣen Ɛli ben Abi Ṭalib d win iwten akk tazmert-is i wakken ad d-issexdem wid ara yeddun yid-s. Dɣa nnuɣen ɣef leḥkem. Asmi d-myagaren iserdasen d-iwwi Muɛawiya akked wid i d-iwwi Ɛli ben Abi Ṭalib, dɣa yiwet n tama, wid-nni yeddan akken d Muɛawiya, d wid ugaden neɣ kukran zdat iserdasen neɣ zdat lqewwa-nni i d-iwwi akken Sidna Ɛli, dɣa acu ara xedmen? Refden-d taktabt n Leqran, refden-d lmuṣḥaf i wakken kan ad mḥakamen ɣer ɣur-s. Deg umennuɣ-nni neɣ deg ugraw-nni anda myagaren akken, asmi walan aṭas la force i yellan zdat-nsen, kukran neɣ ugaden neɣ ur wjiden ara, ur bnin ara i la force-nni am tinna ad tt-id-mmagren, dɣa refden akka lmuṣḥaf, refden awal n Ṛebbi, d akken ur yettili wara umennuɣ, am akken ur d-nusi wara nennaɣ. Dɣa dinna d acu i yeḍran daɣen-nni? Iserdasen-nni, neɣ la force-nni, neɣ wid-nni akk i d-issexdem akken Sidna Ɛli, dɣa bḍan ɣef sin wudmawen, dɣa bḍan ɣef sin yeḥricen, ɣef sin ikabaren. Yiwen ukabar yenna-yas: "Nekkni ur nettnaɣ ara mgal inselmen nniḍen, d wid i d-iqqaren la ilaha illallah, atan wigad-agi ur d-usin ara ad ɣ-nɣen, atan refden lmuṣḥaf-ayenni, usan-d ɣer wudem n talwit, usan-d ɣer tifrat s wudem n talwit, neɣ s wudem n tegmat, s wudem, s yisem n Ṛebbi, dɣa atan refden-d awal n Ṛebbi deg umennuɣ-nsen." Sidna Ɛli akked wid mazal ddan yid-s, umnen s ubrid-nni i d-inǧer akkenni, ad sen-iqqar belli wigad-agi d l'exploitation i xeddmen. Ruḥen daxel nɣen, dɣa asmi walan d acu walan zdat-nsen, dɣa refden-d lmuṣḥaf, neɣ refden taktabt n Leqran i wakken kan ad sseḥbibren ɣef terwiḥin-nsen, ur ttmettaten ara. Almuhim, ayagi iṣeḥḥa neɣ diri-t, wagi d tamsalt nniḍen. Anwa i yesɛan azref, anwa ur t-nesɛi wara, daɣen wagi d tamsalt nniḍen. Wagi, bɣiɣ kan ad d-sbegneɣ dakken lfetna yendhen akken imir-nni, ar ass-a mazal-itt ttɛicin-tt yinselmen, acḥal n leqrun-ayagi? 14 neɣ 15 n lqern-ayagi d inselmen, mazal-aɣ nettnaɣ ɣef tiktiwin tisertanin, nettminɣa, mačči nettnaɣ akkagi s uqemmuc neɣ nettemxalaf s wudem asertan. Tiktiwin tisertanin refden-tent medden am akken d tiktiwin d-yessers Ṛebbi, akken i s-qqaren di lḥadit qeṭɛiyat tubut, dɣa ɣilen medden am akken d win i d awal n Ṛebbi, d win i d ddin, d tin i d tin n Ṛebbi, dɣa imir-nni neqqen timegraḍ. Yezmer ad ineɣ ṛṛuḥ ɣef tikti-nni tasertant, Iɣid d Ṛebbi i tt-id-innan. Ma azekka win ara yenɣen ɣef tikti, win ara yenɣen ɣef yiwen wudem gar wudmawen isertanen, d win ara yesteqsi azekka Sidi Ṛebbi. Xas dagi لا يعذر الجاهل بجهله. Xas akken qqaren d الجاهل يفعل بنفسه ما لا يفعله العدو بعدوه. Ayen yezmer ad yexdem lǧahel deg yiman-is, ur t-ixeddem ara uɛdaw deg uɛdaw-is. Xas akken tijarit-nni-ines ad t-iḥaseb fell-as Ṛebbi. Acku yefka-yaɣ-d Ṛebbi subḥanahu allaɣ i wakken ad t-nessexdem, i wakken ad nẓer anda yella neɣ anda tella tidet d wanda yella lekdeb. Tidet weḥd-s, lekdeb diɣ weḥd-s. Ad d-fkeɣ amedya nniḍen, ussan-agi tendeh tmest di tmurt n Leqbayel, abeɛda, tendeh akk, yeɛni, di temnaḍin n tmurt. Yella yiwen yettwanɣa, yettwaḥqer, yettwanɣa di yiwet n tama n tamiwin n tmurt. Dɣa tekker lfetna. Akken ad d-iniɣ tura, wid i t-yenɣan sɛan azref, wid ur t-yenɣin ara sɛan azref, wagi mačči d timsal izerfan i t-nhedder. Bɣiɣ ad d-sbeggneɣ ɣef lfetna yekkren, itteddun ad tekker, ajajiḥ n tmest itteddun ad yendeh ur ixetti wara. Tella timest, neɣ lɛafiya-agi yendehen akkagina, ad tnes, yiwwas, yumayen, acḥal ara tekk, ad tnes. S waman i tettnusu. Mi lfetna yekkren s yisem n wasɣan, s yisem n ddin ur t-nett ara. Amer d akken d tin ara yensen, ad tensa lfetna-nni yekkren gar Sid Ɛli d Muɛawiya, 14 n lqern-agi ɣer deffir ur nettnaɣ ara nekkni ass-agi fell-as. Ila wanda ttwanɣan medden ɣef tiktiwin, ɣef temsal n lbidɛa u ssunna. Xelqen-d ikabaren, bḍan inselmen d ikabaren, ssunna, cciɛa, lmuɛtazila, lǧehmiya, acḥal n iberdan i d-snulfan. Tineggura-agi, Allah ibarek, innulfa-d Laḥmadiya, Lqur'aniyun, Ahl Ssunna, acḥal n ssiɛqat i d-innulfan irkul qqaren la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Anwa i iṣeḥḥan? Yal yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan, akken qqaren imedyaten n teqbaylit. Ma anwa i iṣeḥḥan? I iṣeḥḥan ala kitab Allah. Ayen nniḍen akk d tasertit, ayen nniḍen akk d la politique. Bnadem ilaq ad ḥṣun anda ggaren iḍarren-nsen. Lɛibad ur ilaq ara, imdanen ur ilaq ara ad ɣlin di tcerktin yeldin s yisem n wasɣan, wala di temsal nniḍen. Llan lḥukama, llan imɣaren izemniyen iferrun awal, llan wid iferrun tijmuyaɛ, iferrun timegraḍ. Ttasen, ma tendeh lfetna, indeh umennuɣ, zemren ad d-asen i wakken ad frun. Llan wid izemren ad frun ahat, amahat. Wigad-nni neqqar-asen lḥukama, mi lɛuqqal d wid ur d-ttaǧǧan ara akk ad d-yekker ubaxix-nni s isem n ddin. Ur d-tettenkar ara akk lfetna. العاقل هو الذي يتجنبها أصلا. Ur d-tettili wara, lɛuqqal ur tettili wara akk lfetna gar-asen. Ilaq ad nili lɛeqli. Ma wid i tt-isseqdacen s isem n tneslemt, abeɛda wigad-agi-nneɣ dagi, tendeh, teɣli-d twaɣit, teɣli-d taluft ɣef medden irkelli. Teɣli-d ɣef medden irkelli. Ur d-teggri wara dinna deg lɛirq, neɣ di tutlayt, neɣ deg yidles, neɣ di temnaḍt. Teggra-d temsalt n talsa, c'est l'humanité i iḍerrun dinna. D linsaniya i d-ittḥerriken zdaxel laḥasis n medden, mačči d lǧihawiya, mačči d lɛirq, mačči d lluɣa, mačči d ddin. Ur tesɛi ḥetta ɛalaqa. Llan wid yebɣan ad s-fken udem asertan. Kkren-d wiyaḍ nniḍen, wid yettjaren si ddin, mazal sɛan di tmurt n yinselmen, mazal sɛan afud, mazal sɛan ttathir meqqer ɣef yinselmen, ɣef wid i ten-iṭṭafaren. Refden-d, yallah, rran-tt s la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Wid yenɣan, qqaren Allahu Akbar deg cciɛarat-nsen, wid nniḍen yettnadin i wakken ad nɣen s yisem Allahu Akbar, ad truḥ imar-nni d yiwet n lfetna yesɛan tazwara, ur tesɛi wara taggara. Ur nezmir ara akk ad neḥṣu anda la-tt taggara-ines. Ad truḥ ǧil men ǧil, mačči d tin ara ifru. Uma yella nmuqel amezruy n tneslemt, Abaxix-nni, lfetna-nni yekkren akkenni gar Muɛawiya d Sidi Ɛli, d tinna mazal-itt tendeh tura. Ama lukan ulac-itt, ur ttilin ara Sunna weḥd-nsen, Cciɛa weḥd-nsen, Muɛtazila weḥd-nsen, Ḥmadiya weḥd-nsen, Lǧehmiya weḥd-nsen, kter n 70 n trebbuyaɛ, kter n 70 n tudsiwin, s yisem n wacɣer, s yisem akk n tneslemt. Yerna irkul d inselmen, irkul ttnaɣen ɣef tneslemt, irkul ttnaɣen ɣef la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Mi tiɣri n ubeɛd ad greɣ dagi. Ur ilaq ara bnadem ad yeɣli di lfetna yecban tagi. Ur ittmil ni ɣer tama-agi ni ɣer tama-agi. Bnadem ma yella yezmer i wakken ad yessexsi ajajiḥ n tmest, win d lḥakim, win ur yeɣlin ara deg ujajiḥ-agi, ur yeddiw ara deg-s, ur d-ittwazuɣer ara ɣer din, win i d lɛaqel, win i yesɛan allaɣ yedda ɣer zdat mliḥ. Taswiɛt i d-neqqar ur tessefraḥ ara, ilaq ad d-nemmekti, abeɛda wid yettamnen s tneslemt, ad d-nemmekti dakken Nnbi Muḥemmed, ad fell-as azal Sidi Ṛebbi d sslam-is, d win i d-yennan dakken asmi yekker umennuɣ-nni, tekker lfetna gar wid mu qqaren lmuhaǧirin d lanṣar, nnuɣen, tebda-d lǧihawiya gar-asen, tebda-d lintimaat lɛirqiya, ugad-agi, yiwen yettɛeggiḍ lanṣar, wayeḍ nniḍen yettɛeggiḍ lmuhaǧirin, am wakken yettwiḥqer, ilaq ad d-gren wiyaḍ nniḍen ad t-saɛden. Asmi d-iwweḍ wawal ɣer Nnbi, deg yiwet n lɣazwa min lɣazawat, yezɛef armi d as-izad zzɛef. Yenna-yasen: "دعوها فإنها منتنة." D zzbel, ḥacakum, ḥaca akramakum. Lfetna d zzbel, d la poubelle, ḥacakum. Lmuslim zeddig, ur yeɣli wara deg la poubelle yecban tagi. I tis snat, yenna-yasen: "أفبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم." Werɛad mmuteɣ, skud ddreɣ, usiɣ-d wwiɣ-awen taɣerma, am akken i s-yeqqar Nnbi Muḥemmed, ad fell-as azal Sidi Ṛebbi d sslam, zeɛma tura wigad-agi d lmetḥeḍrin. Ilaq ad ilin dayen, ɛeddan timsal am tigi, lǧihawiya, lɛirqiya, tigad-agi dépassint medden. I 2021, 2022, mazal ttnaɣen medden ɣef lqabila, ɣef wayen yeɛnan timsal am tigi. Medden ɛeddan timsal am tigi. Medden akk dduklen tura, amaḍal akk yuɣal d yiwet taddart. Amaḍal s umata, mačči d tamurt. Amaḍal s timmad-is yuɣal d yiwet n taddart. Dduklen akk medden, myeɛqalen akk medden d aytmaten. Ggran-d wid yettnadin ad tejren di lfetna, ttnadin ad binen, neɣ nwekkel-asen Ṛebbi. Ilaq ad nebded mgal-nsen. Ur nettaǧǧa ara wakken ad sseftin lfetna ara yendhen. Ur nettaǧǧa ara wakken ad sseftin ajajiḥ n tmest yendhen, axaṭer ur txetti ara. Axaṭer nenṭer irkel si lǧiha-nni. Ma tendeh lfetna, ulac win ara iselken bxir. Ad tɛeddi akk fell-aɣ, ad ɣ-tekrazi irkel, ad ɣ-tḍur irkel. Aytmaten-nneɣ nniḍen, abeɛda wid ur nettamen ara akk s tneslemt. Lfetna ur telli wara d taqbaylit, ur telli wara d tafenṭazit, ur telli wara d tacebḥt, ur telli wara daɣen d la civilisation fi tettnaɣem i wakken ad tili. Tagi d zzbel. Lfetna, ilaq bnadem ad yili meqqer fell-as. Lfetna d yiwet n tcerket, lɛebd yesɛan allaɣ, iɣelli ara deg-s. Ilaq ad nerr ddehn-nneɣ ɣer temsal yecban tigi, ur nettaǧǧa ara ccwaṭen yettjaren di ddin, yettjaren di twaɣiyin, yettfaraṣen rrbeḥ di twaɣit, akken ad aɣ-ssefrurin, i wakken ad aɣ-gren di tcerket wid ur netteffeɣ ara. Awal-iw ar da, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit lxir. Tanemmirt.